Dr. Mukul Sangma Congress-oni ong·katna am·enga ine agananiko jegala. Meghalaya a·dokni gitcham skotong minister aro warachakenggipa dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma Congress dolni gipin sak 13 MLA-rang baksa ong·katna am·enga ine parakaniko Skubar salo jegalataha. Dr. Mukul Sangmani mikkango AICC-ni dilgiparang baksa kusi ong·gijaniko mesokahani gimin Dr. Sangma Congress dolni sak 13 MLA-rang baksa ong·katna sienga ine jangbingbanganiko manderangni kattasa ong·aia ine parakataha. Indake an·tangni kosako matnanganirangko Dr. Sangma jegalatenba batanggimin somairangoba uni kosako manderang apsan daken chanchitoktokaha ine parakataha. Chinga re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-ni giminsa doltangni dilgiparangko gipin dolrangni rime kataniko changpengna kamko ka·enga ine Dr. Sangma parakataha. Ua an·tangni kosako indake chanchichipaniara namen nangkragijani ong·a ineba ua parakataha. Re·anggipa 2018 bilsini assembly election-na skang Congress dolni bang·a dilgiparang doltangko wate gipin dolrangchi katangani gimin an·tangni suk ong·gijaniko parakatenba politics-ode ripengska ine ka·dongani dongja ine Dr. Sangma parakataha. Batanggimin somairango bang·a dilgiparang doltangko wate katangtoka aro uamangoni bang·bata election-o amako man·skaha. Uni gimin ian dakgipa kamrangko ta·rake namatna man·jaode dilgiparangna dal·bea gimaani ong·a ineba Sangma aganaha. MPCC-ni gital President Vincent Pala aro warachakgipa dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma sakgnian New Delhi-ona re·angahaoba AICC uamang baksa maming chanchirimanio dakjachim ineba aganaha. MPCC-ni gital President Vincent Pala aro warachakgipa dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma sakgnian New Delhi-ona re·angahaoba AICC uamang baksa maming chanchirimaniko dakjachim ine ua aganaha. Indake ong·engon Pala an·tangni gisepo meligrikgijaniko namatna gita AICC-ni dilgiparang Delhi-ona okamatengani gimin ua Robibar salo Delhi-ona re·anggen ine parakataha. Jengjal chiokre PMGSY ramani contractor-ko songni manderang matnanga. West Garo Hills a·jani Rongram block-ni ning·o donggipa Chiokre Tapra gittimni manderang Chiokre PMGSY ramako tarigipa contractor aro sub contractor-ni kosako raken jegalataha. Jengjal Chiokre aro Tapra gittimni manderangni uiatani gitade truck gari salgiparang songni dongimin niamko manigija biangenggipa dite dolong gitcham gita ra·e jrimgipa bosturangko ta·rakprete salangengani gimin dolongna kenchakani ong·enga ine parakataha. Dite chiringni dolong namen gitchambegipa ong·achim aro ia dolong gita songni manderang salantin re·ruraenga, uni gimin ua dolong be·e manderangni janggirangko gimaatna ba dolong a·sel ong·na nangode sawa daitko ra·gen, maina truck gari skatang ta·rakprete salanichi songni nokni manderangko saknaatna nangode namen kenchakani aro jajrengani ong·enga ineba songni manderang janapataha. Songni nokni dongimin niamko pe·e manigija ra·e re·ani gimin songni manderang namen suk ong·gijaniko aro duk ong·aniko parakataha. Uni gimin truck driver-rang niamko ja·rikna nanga. Ia niamko songgimik jinma chanchie jak songe ra·chakgiminko pe·galtaikuja dipetna niam tange dongenga. Beben uamang rama ba dolong namgijako tarie on·gen ine ku·rachakenga aro chingaba ka·donga, indiba ramao rang·gitik a·sel ong·e songni manderang janggi gimana nangode na·simang janggiko tarie on·na man·genma, na·simangara janggini nokgipama ine songni manderang sing·doangaha. Uni gimin songni nokni manderangna neng·nikataniko on·na skang ka·sine chanchiesa kamko ka·na nanga, ong·jaode haita matchuko matcha chikmano gohale do·gachipa ine agan me·apao aganaming apsan ong·gen ineba janapataha. Unbaksana kamko ta·rake a·bachengataichina gitaba songni manderang didiangjolaha.